Buraya gelmekle ne güzel ettim. Şelale. Ya var da yanımda cam aldım özellikle. Dur içeyim. Hadi yıkayım şöyle. Mis gibi. Şimdi de ben gördüğünüz gibi elimle içeyim bari. Lık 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 lık. Çok güzel. Biraz daha açayım. Lık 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 lık. Bot var orada. Bildiğimiz bot var orada. Botta yüzmek için. Neyse yüzeriz. Aynı yüzmesi kayık çekenlerde olur yani. Onlardan var. Şurada mis gibi manzara. Şu gezeyim çıkayım bari. Bildiğimiz yerde. Nasıl olsa bot yani yüzer. Sen orada beleş. Beleşi binerim arkadaş. Ben yani orası değerlendim. Mis mis. Den yüzelim ilerleyelim lim lim. Den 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 den